A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mbuo gengh laengz zingh Ziouv orqc, weic zuqc mbuo corc maaih jienv maengc, maaih jienv qiex yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv bun mbuo maaih qiex maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev weic hiuv duqv ninh, weic mbuo maaih maengc ziangh jienv haih benx kuv nyungc zeiv, haih zoux bun mbuo nyei sin hlen nyei mienh duqv buatc taux Ziouv nyei hnamv orqc. Ih hnoi mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo aengx gorngv taux diqv dien nzauv nyei jauv orqc. Nzauv mbuo buatc gorngv za'gengh haih longc zoux ziex nyungc nyei, mv zeiz gorngv daan zouv lai lorz haaix hnangv orqc. Mbuo aengx daaih daaih hlorngv nzuih duqv nyei. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo buov deix wuom-jorm, liuz aeqv, hietv deix nzauv, bun ninh nzaaih deix, mv baac se mv nzaaih jiex ndaangc liuz aeqv, peux ciouv bun ninh njuqc daaih, wuom mbuo longc un-un nor, hlorngv nzuih orqc, zoux bun mbuo nyei nzuih kuh yiem, yaac tengx mbuo hnopv nyei jauv lorz haaix haih gauh kuh yiem deix orqc. Hnangv naaic nor mbuo longc peux nzauv hlorngv nzuih, hnamv daaih ziex dauh mienh yaac zoux jienv nyei. Liuz nor naaiv se yaac tengx duqv zuqc mbuo camv nyei. Mangc gaax jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv yie hnyouv, bun yie hingh jiex lungh ndiev nyei zuiz. Yie haih maux haih qaqv maaic, tov Ziouv tengx yie hinc, bun yie haih hnamv Ziouv horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh njoux yie hnamv Ziouv camv faaux, dongh nzengc yie hnyouv caux yie lingh wuonh. Tov Ziouv ziepc nzaangc jaax njaaux yie haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie haih duqv buangh Njoux Ziouv Yesu. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih ninh faatv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov meih njoux yie hnamv meih hnangv tin-ceix hnamv nor, bun yie jomc hnyouv ceng fu-sux meih. yie daaih, yiem yie hnyouv bun yie haih ninh faanv meih, haih zoux horpc jouh Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov meih njoux yie hnamv meih hnangv tin se hnamv nor, bun yie jomc hnyouv ceng fu-sux meih. Njoux Ziouv, meih gengh puix duqv ceng taaih mbuo dauh Ziouv, bun lungh ndiev maanc mienh yaac ceng meih. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh njiec daaih, yiem yie hnyouv bun yie haih ninh faanv meih, haih zoux horpc jouh Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux jiex daaih wuov nzunc wuov nyei orqc, mbuo gorngv taux wuov da'yietv kang dongh wuov, mbuo hnangv haaix nor mangc mbuo ganh, mbuo se caux Tin-Hungh zuoqc nyei fai, fai caux lungh zaangc Diex zuoqc nyei fai? Liuz mbuo caux ganh dauh ni, mbuo za'gengh caux ninh mbuo horpc nyei fai wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv gaengh nangc dorngx nor mbuo aengx borqv jienv naaiv kang mingh orqc. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv, yiem Ging-Sou orqc gorngv taux gorngv, mv gunv mbuo maaih sienx fim ndongc haaix nyei henv, sienx fim henv, sienx fim camv, camv gau zungv siangx haih heuc fai bouh yietc norm mbong, fai yietc norm zorng, yietc norm gemh, suiv mingh haaix yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, naaiv Baulo fai Baulo ninh gorngv, hnangv nor nor, yie ganh ziouc haiz yie mv maaih yietc aax jaax-zinh, fai yie haiz yie ganh yietc aax yaac mv jaaix wuov nyungc wuov. Hnangv naaic bun cing gorngv, hnamv mienh nyei jauv, hnamv mienh nyei hnyouv naaiv za'gengh longc jienv haic. Mbuo yaac duqv buatc taux gorngv, lungh zaangc Diex zoux nyungc-nyungc se longc Ziouv nyei hnamv. Naaiv dauh Ziouv ninh zoux nyungc-nyungc ninh mv zeiz la'guaih zoux dangh bun ninh ziangx mingh, fai la'guaih zoux dangh tong leiz. Mv baac ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh se longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux. Ninh cingx daaih zoux nyei ninh hietv hnyouv haic nyei, mv zeiz la'guaih zoux dangh ziangx aqv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic, Baulo aengx gorngv jienv mingh gorngv taux gorngv, se gorngv haaix dauh caux Zaangc Diex za'gengh haih zuoqc doic, fai za'gengh hnamv doic, gengh haih ndongc wuov nyei zuoqc hnangv aqv. Hnangv nor nor bun cing gorngv wuov dauh mienh za'gengh maaih hnyouv hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Ziouv zuoqc nyei lorqc, weic zuqc yie zanc-zanc daux gaux, yie zanc-zanc doqc Ging-Sou, yie zanc-zanc mv dangx mingh zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo zoux nyungc-nyungc mv baac mbuo mv zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv ndo nyei dorngx, yie za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc longx nyei, zoux gauh guenx mi'aqv, benx yietc nyungc mbuo nyei leiz. Mbuo haih aqv, zoux mbiaangc, zoux nyungc-nyungc liouc nzengc aqv. Mv baac se gorngv meih mv maaih Ziouv nyei hnamv, dongh meih zoux nyei yietc zungv yaac za'gengh mv maaih haaix nyungc mueic aqv. Liuz Ging-Sou aengx gorngv borqv jienv mingh gorngv, mv gunv yie haaix nyungc yie yaac haih zoux nzengc, zoux gau zungv siangx laengz daic, fai laengz dorh yie ganh mingh bun douz buov, bun mienh buov guangc mingh. Mv baac se gorngv yie mv maaih hnyouv hnamv mienh, naaiv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc, yaac tengx mv zuqc haaix dauh, yaac tengx mv zuqc yie ganh. Weic haaix diuc maaih mienh camv nyei laengz bun zinh nyaanh, laengz bun ga'naaiv, laengz tengx wuov mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh, dangh donx nyei mienh, nyanc hopv nyei jauv, lui-houx nyei ga'naaiv yietc zungv mbuo laengz siev bun duqv nyei. Mv baac dongh mbuo bun nyei maaih deix se mv zeiz gorngv laaix mbuo hnamv mienh. Mbuo maaih nyei camv nyei, gaux duqv bun, mbuo ganh nyanc mv hingh, fai mbuo ganh zuqv mv hingh aeqv, mbuo bun mienh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo haih tengx mienh nyei, mv baac mv zeiz weic zuqc mbuo hnamv mienh. Se mbuo buatc jienv mienh zoux naaic, mbuo mangc mv jiex mueic naaic mbuo tengx hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv mv zeiz za'gengh hnamv mienh. Mbuo hnamv mangc gaax, zoux haaix nyungc ga'naaiv, maaih deix mienh laengz cuotv guoqv mingh benx haengh douh, laengz guangc jienv ninh mbuo ganh nyei deic-bung, guangc jienv ninh mbuo nyei mungv, guangc jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv-longc ziex nyungc ga'naaiv. Mv baac se gorngv oix zoux gong nyei mienh ziouc se mv maaih hnyouv hnamv ninh ganh nyei hmuangv doic, fai mv biux mengh Ziouv nyei hnamv bun ninh ganh nyei biauv zong mienh duqv buatc, naaiv yaac mv maaih haaix nyungc mueiz, zoux cuotv haaix nyungc. Liuz mbuo aengx mangc gaax, maaih deix mienh orqc, benx zunh doz mienh, benx fu-sux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo se maaih mengh dauh mengh hoc camv nyei. Haaix dauh yaac hiuv duqv ninh mbuo, haaix dauh yaac taaih ninh mbuo. Ninh mbuo laengz siev jienv ganh, siev jienv ziangh hoc weic zoux Ziouv nyei gong. Maaih haaix nyungc ninh gaanv jienv zoux. Maaih nyiec nyei mienh lorz taux ninh, ninh siepv nyei gaanv bungx guangc ninh nyei gong, tiux mingh tengx mienh. Mienh heuc ninh zoux haaix nyungc yaac siepv nyei zoux, weic zuqc oix tengx mienh, liuz mienh yaac taaih ninh. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor longc nzengc qaqv zoux, zoux gau zungv siangx mv duqv dingh dangh, mv duqv hitv kuonx. Mv baac meih hnamv mangc gaax, se gorngv ninh guangc jienv ninh nyei auv-jueiv yiem biauv, mv mangc mv ciepv, fai ninh zoux doqc ninh nyei m'sieqv dorn, ninh yaac mv maaih hnyouv korv-lienh ninh ganh nyei fu'jueiv. Mbuo hnamv daaih mv nyungc zunh doz mienh, se gorngv mbuo duqv buatc, mbuo za'gengh hiuv zien sic nor, mbuo za'gengh haih taaih ninh nyei fai? Mbuo za'gengh oix ceng ninh hnangv mbuo buatc waac yiem nyiec nyei ziangh hoc nyei fai? Weic zuqc maaih deix mienh yiem ga'nyiec gengh buatc horpc zuqc taaih, mbuo mangc liuz mbuo gengh oix taaih haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh benx maaih mengh nyei mienh, mienh camv a'hneiv ninh, ninh yaac gengh maaih hnyouv tengx mienh. Mv baac se gorngv mbuo oix hiuv duqv dauh mienh za'gengh zien benx haaix nyungc mienh, mbuo zuqc mingh mangc gaax ninh nyei hmuangv doic, mingh mangc gaax ninh nyei biauv, liuz muangx gaax ninh nyei m'sieqv dorn caux ninh nyei fu'jueiv hnangv haaix nor gorngv taux ninh nyei diex. Ninh nyei diex za'gengh goux ninh mbuo, za'gengh tengx ninh mbuo, hnamv haic ninh mbuo fai? Fai ninh mbuo zungv mangc mv buatc gorngv ninh diex hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor korv-lienh ninh mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh? Fai ninh nyei auv yaac mangc mv buatc gorngv ninh m'jangc dorn za'gengh maaih Ziouv nyei hnamv. Hnangv nor nor mbuo cuotv ga'nyiec mingh qaqv zoux Ziouv nyei gong, qaqv gorngv mbuo ziux njang, mbuo benx haengh douh, mbuo benx zunh doz mienh, mbuo mingh tengx ndau waac mienh goux jiu-baang, benx dorh jiu-baang nyei mienh, benx waac jiu-baang nyei zunh doz mienh, fai mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx henv nyei, cuotv ga'nyiec mingh benx yietc dauh kuv mienh, mv baac nzuonx taux biauv daaih hoic haic auv-jueiv. Naaiv za'gengh zien Ziouv nyei gong-mienh fai? Naaiv za'gengh zien dongh waac Ziouv a'hneiv nyei gong-mienh fai? Maaih ziex nyungc mbuo ganh hnamv daaih zeiz aqv, horpc aqv, liuz mbuo ziouc longc nzengc qaqv mv longc maengc nyei zoux gong, zoux gau bungx lorz hmuangv doic. Naaiv se mv zeiz Ziouv a'hneiv nyei oc. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo oix taaih haaix dauh mienh, mbuo buatc gorngv haaix dauh mienh za'gengh zien benx Ziouv nyei gong-mienh. Kuv gong-mienh se yiem hmuangv doic cuotv daaih, mv zeiz cuotv wuov naaiv mingh zoux oc. Maaih mienh camv nyei a'hneiv nyei cuotv mingh zoux, weic zuqc maaih mienh taaih ninh mbuo, ceng ninh mbuo, zorqv ninh mbuo taaih daaih hlang nyei, ziouc bun ninh mbuo haih a'hneiv haic. Longc nzengc qaqv zoux gong, weic oix bun mienh buatc gorngv ninh mbuo za'gengh maaih banh zeic, ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv. Hnangv naaic nor mienh kungx mangc norm dorngx nor, ninh mbuo za'gengh haiz a'hneiv haic. Liuz, laanh mienh fai nyungc mienh, ninh yaac hnamv daaih longc nzengc qaqv zoux gong bun Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo, bun lungh zaangc Diex buatc gorngv ninh mbuo za'gengh longc hnyouv zoux gong. Ninh mbuo ziouc haiz jangx longc qaqv zoux gong weic bietv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Naaiv se weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv za'gengh hnangv haaix nor ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv hnamv nyei jauv caux Ziouv nyei hnamv se ndongc haaix nyei hlo, zoux bun ninh mbuo ziang naaic sienx dorngc, hnamv dorngc, nduov zuqc ganh, yaac nduov zuqc ga'nyiec nyei mienh. Zoux bun ninh mbuo ganh zoux nyei jauv ziang naaic zoux mingh zoux daaih peux mingh camv haic. Maaih ziex dauh mienh za'gengh zoux gauh kouv haic aqv. Mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo mv duqv hitv kuonx. Liuz haaix jangx corc se haiz zorqv haaix nyungc gaengh duqv, nanv haaix nyungc yaac haiz nanv gaengh zuqc. Ndongc haaix zoux yaac haaix jangx zoux gaengh taux dorngx. Ndongc haaix nyei longc hnyouv longc qaqv, mv baac haaix jangx mv gaengh maaih dorngx dongh waac haih hluo duqv zuqc nyei. Zoux mingh zoux daaih hoic zuqc ninh mbuo ganh kouv. Liuz mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih dauh m'jangc dorn, dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, mv dauh m'jangc dorn se benx ndau waac yietc dauh njaaux leiz nyei mienh. Ninh zoux ziex nyungc daaih za'gengh longx haic. Ninh yaac benx yietc dauh zoux hlo nyei mienh, nanv leiz nyei mienh. Mv baac ninh haiz haaix jangx mv gaengh duqv haaix nyungc, mv gaengh taux dorngx nor. Maaih muonz ninh ziouc bangc lungh muonz zanc, sekv nyei ziangh hoc, hmuangx nyei ziangh hoc, dongh mienh camv buoz-njormh nyei ziangh hoc, ninh ziouc daaih lorz Ziouv Yesu, weic zuqc ninh oix hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux yie cingx daaih haih duqv njoux, hnangv haaix nor zoux yie cingx daaih haih duqv mingh tin-dorngh. Ninh hnamv daaih mv gunv ninh hnangv haaix nor zoux, yaac noic mv duqv Ziouv Yesu a'hneiv ninh, fai Ziouv Yesu buatc gorngv ninh zoux duqv horpc. Weic naaiv ninh cingx daaih mingh taux liuz ninh ziouc naaic gaax Ziouv Yesu, Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux yie cingx daaih haih duqv njoux? Liuz mbuo hnamv mangc gaax mienh gox mienh aengx njaaux leiz daaih lauh, nanv leiz daaih lauh, yiem yiem oix zuqc aengx daaih naaic gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv njoux. Naaiv se benx nyeiv nyei sic orqc. Dangh mienh hiuv duqv nor, mienh haih gorngv doqc mbuo, haih mangc piex mbuo. Meih zungv njaaux Ging-Sou daaih ndongc naaic lauh, njaaux leiz ndongc naaic lauh, meih ganh nanv jienv yietc zungv nyei leiz-latc, aengx daaih naaic Ziouv Yesu gorngv hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv njoux wuov nyungc waac orqc. Weic naaiv nor, Ziouv Yesu cingx daaih dau ninh gorngv, Meih oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix hnamv meih nyei Ziouv. Naaiv se benx ndau waac Ziouv Yesu gorngv, naaiv benx yietc yiemc fai dongh waac longc jienv haic nyei, dauh dauh oix zuqc zoux. Da'nyeic nyungc meih oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz aeqv, Ziouv Yesu nzutv zunv mbuox ninh gorngv, Dongh mv deix i nyungc fai i diuh leiz naaiv, yiem ndau waac douc waac mienh fiev nyei yietc zungv se dongh gapv zunv nor se dongh mv deix i yiemc aqv. Se longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, aengx longc nzengc hnyouv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu hnangv nor dau liuz, Ziouv yaac oix mbuox gorngv, duqv njoux nyei jauv fai njoux en, naaiv se oix zuqc maaih hnamv nyei jauv. Mv baac mienh camv kungx hnamv taux gorngv, hnangv haaix nor zoux yaac duqv nyei, da'faanh yie duqv njoux. Liuz aeqv, mv baac mv dungx gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Ei leiz-latc zoux duqv, ei mienh gorngv nyei waac zoux duqv nyei, mv baac yie mv oix hnamv mienh, weic zuqc mienh naaic za'gengh a'duqv hnamv nyei. Se gorngv mienh ziangh horngh, mienh longx nyei, maaih zinh maaih nyaanh nyei, yaac ziangh duqv nzueic nyei nor, mbuo haiz hungh hec hnamv nyei. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc mienh zoux sic yotv, gorngv waac muonc, la'ngopv henv, Zoux haaix nyungc yaac kungx douh ganh duqv longx. Zoux haaix nyungc zungv mangc yaac meih. Naaiv zoux haiz, zoux bun mbuo haiz aqc duqv hnamv ninh mbuo nyei orqc. Se gorngv duqv njoux nyei jauv haih bangc maaih leiz-latc, liuz maaih ziangx hnangv mbuo hoqc sou nor, da'yietv mingh taux da'faam, fai mingh taux da'hmz, meih zoux duqv ziangx nzengc nor, meih ziouc za'gengh gaux aqv. Se gorngv hnangv nor se gauh yaauc jiex orqc. Mv baac se Yesu mv hnangv nor gorngv. Mbuo oix zoux nyei jauv weic bietv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Ziex nzunc zoux bun mbuo mbaih ziex nyungc jauv, mbaih dorngc fai mbaih dorngc dorngx. Horpc zuqc zoux ndaangc nyei mbuo mv zoux, nqa'haav zoux. Maaih deix horpc zuqc nqa'haav manc-manc zoux, mbuo yaac dorh daaih zoux ndaangc mi'aqv. Giduc mienh camv nyei dongh waac haaix jangx duqv zoix yungh daaih, ninh mbuo maaih hnyouv za'gengh oix hoqc taux Ziouv nyei jauv, oix hoqc taux lingh wuonh hnangv haaix nor hlo nyei jauv, oix hoqc taux hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih zoux Ziouv nyei gong. Mv baac maaih deix mbuo mv duqv hoqc taux ndau waac horpc zuqc jiez gorn hoqc nyei gorn-ndoqv. Mbuo mv duqv hoqc taux naaic. Liuz zoux bun mbuo Giduc mienh ziex dauh nyei, mbuo za'naaic hoqc taux Ging-Sou nyei jauv, hoqc taux mbuo haih koi, haih doqc mbiaangc, haih beiv, haih mangc, liuz maaih deix mbuo ganh haih dorh daaih porv eix leiz. Maaih deix Giduc mienh zuotc mienh dorh leiz-baaix, mbuo ziouc haih dorh, liuz mbuo ziouc gunv zoux daamv gunv hlo, liuz gunv zoux haiz gunv haih zoux. Maaih deix mienh bangc baaux nzung nyei jauv, jiez gorn haih yietc diuh, gunv zoux gunv haih. Za'naaic haaix jangx yiem baaux nzung nyei jauv mbuo haih hlo jienv daaih. Mv baac mbuo mv maaih taux gorngv mbuo ganh duqv caux Ziouv za'gengh zuoqc doic nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hnamv yie nyei wuov nyungc hnyouv nyei fai? Mv gunv Ziouv gorngv oix zuqc hnamv Ziouv yaac longc Ziouv nyei hnamv. Mv gunv Ziouv gorngv oix zuqc hnamv mienh yaac oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv. Yaac oix zuqc hnamv ganh, se hnamv mienh hnangv hnamv ganh, bun cing gorngv mbuo ganh yaac oix zuqc hnamv mbuo ganh. Mbuo yaac oix zuqc bangc Ziouv nyei hnamv. Maaih deix ziangh hoc mbuo zoux nyungc-nyungc duqv nyei, mv baac mbuo mv maaih hnyouv hnamv nor, mbuo ziang naaic la'guaih zoux jienv mingh, cou-cou lou-louz, zoux dangh bun ninh ziangx mingh, zoux dangh bun ninh nzengc ziangh hoc mingh gaux aqv. Mbuo ganh ziouc mv duqv hiuv gorngv za'gengh zien yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ndo nyei dorngx, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv dapv buangv mbuo nyei hnyouv nzengc liuz aengx yiem mbuo bun cuotv daaih bun taux nitv mbuo nyei mienh, se yiem mbuo nyei sin-hlen nyei mienh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se zuqc bangc Ziouv nyei hnamv oc. Mbuo mv haih la'guaih zoux. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, haaix nyungc mbuo yaac haih zoux. Mv baac mbuo zoux naaic ninh mv ndongc waac za'gengh hnamv nyei oix zoux wuov nyungc. Beiv hnangv se gorngv yie mv zeiz maaih hnyouv hnamv oix zouv lai-hnaangx, mv baac yie mv fungc zoux oix zuqc zoux. Naaiv yie la'guaih zouv hnangv. Maaih hnyouv yie ziex ginv ziex nietv nietv daaih, ziex sorngv sorngv liuz yie ziouc zouv, an dien nzauv, an dien ndau waac weic zin liuz aeqv, zouv dangh zuoqc mingh yie la'guaih nyanc aqv. Mv gunv yie caav orv, yie caav haaix nyungc lai yaac zeiz, yie zoux dangh liuz aeqv, la'guaih ciouv dangh yie ziouc nyanc mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv hnamv oix zouv lai-hnaangx nyei mienh, ninh mbuo za'gengh hietv hnyouv, funx manc-manc maeqv, cong yaac manc-manc maeqv, fanh ziu yaac dauh dauh zong muonc nyei. Oix hietv nyei ga'naaiv-ndaang ninh mbuo manc-manc gaatv gaatv bieqc nyei daaih, za'nqaang yaac gaatv daaih faix nyei bieqc nyei. Zoux nyei nyungc-nyungc mbuo mangc duqv buatc nyei gorngv ninh mbuo za'gengh hietv hnyouv. Laapc liuc oix zuqc maaih nzoih cingx daaih kuv. Mv nyungc oix zuqc hnangv nor gaatv. Orv oix zuqc heng-heng manc-manc gaatv daaih bieqc nyei, kuh nyanc nyei, kuh nziuc nyei. Mv baac se gorngv mv maaih hnyouv oix zouv lai-hnaangx nyei mienh, yie la'guaih gaatv, la'guaih cornc hnangv deix nor zoux ninh ndutv daaih, Ziangh ndunh nyei yie nyanc, ziangh diuh nyei yie nyanc, la'guaih gaav tin gaav deix nyei zoux. Se gorngv yie nzox lui-houx, yie maaih hnyouv hnamv, yie oix nzox longx nyei, manc-manc nzox, mv dungx huaang. Mbuo ziouc haih manc-manc nyei zoux. Hnangv haaix nor zorqv lui-baeqc nzox ndaangc, nzox liuz, aav dangh mv deix maaih haaix norm dorngx laih hlopv, yie zorqv ziemx jienv. Yie nzox jienv wuov deix ndaangc, mv deix yie aengx dorh mingh ziemx jienv liuz, aav dangh yie zuqc corc fai, yie zuqc nomv fai, yie ziouc manc-manc zoux jienv mingh. Zoux liuz yie oix zuqc hietv nzox ga'naaiv ndongc haaix camv. Yie zuqc hietv ndaang nyei zoux bun lui-houx mau nyei ga'naaiv ndongc haaix camv cingx daaih horpc. Mv nyungc naaiv sortv hmien ga'naaiv oix zuqc nzox ndaangc. Mv nyungc naaiv benx matc niaa, nqa'haav manc nzox. Mbuo hnamv muonc nyei liuz mbuo yaac manc-manc zoux, maaih noic nyei zoux longx nyei. Mv zeiz hnamv gorngv haaix nyungc yaac zeiz la'guaih nyopv zotv nyopv zoi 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 jienv aqv, sueih binc aqv, bun waac ga'naaiv ganh nzox aqv, mbuo ziouc mv gunv aqv. Naaiv mbuo gorngv taux se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo jangx taux mienh nyei hnyouv. Yie oix gorngv joux waac, mv baac yie hnamv, se gorngv yie gorngv joux waac yie hnangv nor gorngv cuotv mingh, ninh hnangv deix nor hnamv, muangx haic nyei mienh haiz hnangv haaix nor. Se gorngv mienh hnangv nor gorngv bun yie nor, yie oix nyei fai? Mbuo ziouc haih dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, liuz zuqc bun mbuo haih donc diqv dien, mv gaanv jienv zoux wuov nyungc waac orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv mangc daaih ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haih hnoi jiex hnoi zoux nyei gong, hnamv nyei jauv, yiem Ziouv nyei nza'hmien zoux duqv horpc nyei wuov nyungc waac. Hnangv naaic jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.